Отшельнице Агафье Лыковой построили баню и русскую печь. Новость сообщили сотрудники заповедника «Хакасский». Они же и поделились с нашей редакцией эксклюзивным видео. Наконец-то Агафье Карповне построена печь русская, так как она хотела, оклад из бруса. Печь топится хорошо, тяга хорошая. Работа действительно немного затянулась, так как строители опасались за собственные жизни. В окрестностях таёжной заимки Лыковых две недели бродила медведица с потомством. На помощь специально выслали инспектора заповедника, после чего зверь отступил. Кирпичи и стройматериалы для печи и бани доставляли на аэролодках. Оплатил работу меценат и общественный деятель Олег Дерипаска. Ранее он также построил Агафье Карповне новый дом. Добавим, семья староверов Лыковых ушла в верховья Абакана ещё в 1937 году и жила в Таштыпской тайге в полной изоляции, фактически почти 40 лет, пока их не обнаружили геологи.